Thank you.
Mokandake o mea hifo. O wholofola mai, ai eiki ko siso, ko au pe koe toi tu, pe moe mo ui, ko i au tui pik tai kia te au, neongo ko pekia, ka tele mo ui pe. Pe ilonga aia, o ko mo ui mo tui pik tai kia te au, e kai au pito tele mate, o tai ngata. Heu ko ilo, ko mo ui, au koeri, pe tene tu mai, ke funga e ki mui, pe hiri ku kiri ono aunga pehe. Ka koi ai peha ka kano, te umamata ki ai eloha. Aia te umamata ki ai, o kune kau mo au. Pea ko hoku ni mata, e sio ki ai o i kai o ke. Nai kai te tau hao mo ki tau tolu hamea ki mamani. Ko ui fōki i kai te tau lava, ke alu mo ki tau tolu hamo mo i mea. Ko si hova nā le fōki, pe ko si hova kone tō atu, kai malo ia i pea e huafa, o si hova, he meni. Mokatako mea ke tau hiwa, e wholofola himi, uloa ki, ono lima nge au, tolu ngofuru maa lima himi, lima, tolu lima. Koe ofa hulu si ofa e, mamau i ata mai kotoa, kai whinga okulo tō ki ta tai, laulahi, maulunga, moi lo loa e o whana. Si o wha eiki, ko hai hata tene wha au, kau whie tala hano konga si, o whane komi ke hia ko au, o whakauwhi. Mare hono lau, he ofa koe, hono ki ririu. Ka gei he kau pe ke te alu atu, o whakawhonu e ngesi e pou. Sisu, whakawhonu o whau, o taki ki he matawai mo ui. Ke utoutou utu ai o nofo mau, pe o mata i ai pe i e tui, ai a Fiona. Ka iloange te usioa, a sisu tonu fe matatu. Te utoki ilo kano e loloa, loloto, maukupu, iwilahi o whahulu.
tau lotu. E hono i kai monu ia asi i karistiani. Ko ene ilo ka pekia e tōmo na hato fia tai auha i hilangi. Te kui kai ke fuoloa ngahi mea o ni. Pau peke popo ai koloa, mau ai api manakoa. Te mere ai ahono ngahi rerei. Ko mau api i he langi e kai pehe. Tō mau ahono fu masani, tupu fo'ou, mohono ngahi tau kai, peanga kehe. Koe umaa ke lau, ai uni mea mamahi. Kehe wau sia, mo tau, ke alo atu peo mau. Aho mau ngahi tuunga i he langi. Lau mari e ma oni. Koe tokotolu, koe tahape. Koe awhiwhiona, talu mei tuai. Oku ke iho mau loto ngā. Te ke awhio tu mau ai pe o au ki he ngataanga oi universi. Oku mau omi mo e loto whakaapa. Neongo ku tengi hia ho mau loto. Ka oku whonu i he whakawhetai mo e whakamalo. Tūnga he tāpua ki na e whakawhou i ho tamai o eiki. Nā ne hoko mai. Ko e whanau tamai he loto whare o e whamiri. Nā ne hoko ko e tamai. Nā ne hoko ko e husapaniti. Nā ne hoko ko e kui. Nā ne pore ke hoko ko e sevaniti ai a Fiona. I hono Malanga'i o hongo lelei. Ko e koloa ia. Aku mau foto aki he pong koe. Te mautu mei whē ke whakamatala. Ai ngahi mama na e fofoa i he lau mahari e koeni. He koe ki tangata na ia hono loto. Na ne mamahi i ai whamiri mo tuku whaholo. Na ne mamahi i he lotu. Na e hoko koe whākinanga. I he ngahi whatongi alahi. Koe tangata na e rea. Koe tangata na e whia. Ke sio ki hatape. Ia e manatu. E ne tala noa. Whaiwhekau. Ka pau hei kai te asi atu ki he lotu. Te utoki asi atu pe ki he ofa. Koe uhi koe tau kau wholau. Balo e whaafea. E loto whare e kau whaiwhekau. He tokanga e ki nā. O e nau nofo. Ka e maa e whaaho. E kai puri. E fofonga o e tamai o e ki koeni. E kau tamai o e ki nā nau whau atu i he wahenga whakahi fo. Nā ne tari. Nā e pou. Nā e whai osiki hamerenga. E nā e hoko i ae o tua. O kaukaua. O e tokoni. I he ngāu e ae a Fiona. Mau whakawhetai e tua. Ai ngai huri maui i he loto whare koeni. Nā e whalalaki ai. Ai wahe whanua. E ngahi mea whakapureanga. E honga e ulu te fua. Ai o whiwhi.
Kana e tā whakaingo, kou hi koe tāpuak. Koe tau hi lotu, i he wai whanua koe. Mau whakamoni pe o tua, o ku hao pe ai Purea e awhiona. E koe tāla e tohi, whitunga fulu o mau ngāhi tau. E whalunga fulu, e ngāhi tu tau whakatohi tapu. Kai whakawhetai ho mau lau maari e. I he ngāhi ao nai alo tāmaki. Nai tūpe ao tamai oi. Ngai ao nai alo maari e. Nāne mari pe mau kau whakata. O kuheni ai kau taura e ki. E umahetare ki tā. Tiutalahi me sia tau tai. Whai kau Purea e Vahenga whakahihi fō. Ke whai pe ngā ue. Mo tātālo ki ho tamai o eiki. Malo! Malo e ofa he lotu. Malo e whai whatongi ele rei. Teu iaki ai hako tupu e whanua e wheitu muri koe ni. Ke tauhi mao ni oni pe ki ho awhio. Ege oku mau lotu atu. Ko hui koe ahoni. Koe whakaosinga e ia e o tua. Ai whe ao pea moho tamai o eiki. Ka e whoki atu ia. O hange koe talanoa e pēteri ake. Ki he api tae auha. Ko teu mai he a Fiona. Ko e mau kore o tua ai ngāhire rei na e whakakoloa aki a tuku ke tā aki a ai uho mo e sipinga o e fua whatongia ku mau whai i taimi. Hoko kotoa pe ko e whakahoi fua atu ki he a Fiona. Mau mana tua e uitou. Mana tua si ekleti ka e mai toenga e whanau. Mana tua e whakamoka puna. Ka e mai tūnga whare. O kuloi mata ia he kolo eiki. Oro to kolo matua. Tuku pe mua e tua ke whakakakato ho mau whatongia. O e tengi hia pe mo e whakawhetai mo e whakamalo. Tau mai a e toi riu mai. E kua ui mai a i tāniti ke whoki atu ki api. O mau hapai atua e ulumotua. Kai uma a e toi ngā o e whamiri pia moi ka inga. Eiki koe tāhine e kua mea. Tuku mai o tua ke kei hange hangou e uheina. O whakakoloa hono ngāhi aho. Mo e pou ki he hau e whanua he tauhilotu, mo e whamiri, mo e tuku whakaholo. Kei whakamonu ia mai aho tāhine, kai uma hono whare. I kau aha holo, ngai whatokia e whamiri, mo e whanua, kai uma e lotu le rei ai a Fiona. O mau hapai atu, aho kaunanga, tiutalahi oi korisko sia tau tai. Mo e whorofora aku teu ke whai aki e whakamāwai moho tamai o eiki. Whakapulupulu aki a e kresi whai whio e a Fiona. Hifo mai ho lau maari e o whaki. Tuku ke hoko kotoa pe ia ko e ako ne kina ke teki mau tolu. Mau iwi ai. I mau whakamoni he tapa kotoa pe o e mau mo ui. Ko koe ho mau eiki. Ko koe ai pe ho mau whakamo ui. Whakamore, whakakato mai mau lotu, kei mua ko mau otua, whai mai ha mau tāpu aki. Pea ke whai te riha pe eiki, he mau mea kotoa pe. Koe mau lotu ia ku whai pe ho hua whai kuna sisu. Ko koe aloka koe ha mau whakamo ui, te meri.
lau mo tau tolu ka sa me i wangopulu. Sa me Mosese ko tangata o tua. E i ko koe ho mauna whaanga i he tau tangata mo he tau tangata. Te ki whakatupu ngā hi mo unga pe whanau i. A mamani po e whanua. I o talu me mua o lau i kuonga. Ko o tua bea fiona. O ke whakapoki ki he fua tangata mea vai vai. Pea ke pehe, hako o a tama, whoki mai. E ka tau e afe i ho wakai o kuhange ko ane afi ane o si. Pea po i wasi he po uri. O ke awe ki nau tolu hange ha vai whaa. O kuhange ha mohe ho nau kotoa. Pongi o nau hange ha mukai musie. Pongi lanu mata mo te rewawe. E fia fi tusi hifo pea mai. E ko hou hau o kumau osi ai. Pea mau mou tāfua i ho tupu tāmaki. O ke whakatu e mau ngahi ia i ho aona. E mau ngahi mea fufu i he mama ho fofonga. E kua pare ho mau ngahi aho kotoa i ho hou hau. Mau whaosi ho mau ngahi tau hange. Hatala noa kulau. Ko ngahi aho o mau tau ko tau e fitungo fulu. Pea kalahi ho tongu. E a unai ki he walungo fulu. Pea ko hoto wiki a ngā koe ngosia moe muna. E o kutusi wawe pea tau puna. Ko hai o kune ilo ho hou hau hono mamawha. Pe koe lahi ho tupu tāmaki o tāu mo ho nge ia. Ako mai ki mau whakafuafua pehe ho mau ngahi aho. Ka mau utu mai haloto poto. Eiki, ririu eiki, ko futu. O lolou te ria ho kautamai o eiki ko ki mau tolu. Whakamākona ki mau tau kei pongi aki ho alo o whaa. Te mau mawawa mo whiawhia i ho mau angahi aho kotoa. O miha whiawhia ke hoa mo e fuoloa. O mau whakawaiwai he a whiona. Ngā he tau ko mau whia ngai ai mo e kovi. Ke haa ho ngā weki ho kau tamai o eiki. Pa ki e nau whanau ho langilangi. I o ke teki nau tolu ai whakaofa o eiki ko ho mau otua. He ai ke tu mau ia teki mau tolu ai ngā oe a ho mau ni maa. I o koe ngā oe a ho mau ni maa. Ke whakatu mau ia. Amen.
Malo ke whaihiwa, ka mai kau hiwa, hiwa whalanglangi o ngā ue a koeni. Whawhala hano ua ki tau toi whanau ki ai, ula korinto, vai hon fu mani ma, lau me e ngā hiwes koeni. Ka koeni kua whotu a Christ me he pekia, koe polo polo o e whahinga kua mohe. E koe mea i he whomai i ha tangata ai mate, pea fōu mai i ha tangata whoki ai tōtu o i pekia. Io, hange dofpe o mate kotoa be i a ātama, pe he whoki e whakamu i haki kotoa be i a Kalaisi. Ka e takitaha i hono wāhenga, ko i polo polo ko Kalaisi, hoko ai akina udolu o Kalaisi, o ka whai e ne hā ere mai. Toki hoko ai ngata anga, o ka tukuange e ia ai Purea anga ki he o tua, io, ki he tamai, o ka kuone whakakaanga ai pure kotoa pe, mo e tuunga kotoa pe, mo e mālohi. He kua pau pe kene hau, kai oua kene tuku ai whiri kotoa pe ki hono lalo wae. Tā kua whakakaanga mo e whiri whakamui, amate. He o kulau, nā ne tuku ke i he lalo wae o nā, ai mea kotoa pe. Ka e ai nei, hataha tene pehe, koe hā aianga o e whotu o e pekia, koe hā aianga o e sino, tēnā uhau mō kina utolu, ai siana tai loto, nā moe mea o kuke tō e koe, o kuikai whamo ui hakeia, o ka pau, o kuikai mate. Pea koe mea o kuke tō, tala e hai, o kuke tō ai sino i mea, tēne hoko ki ai, koha momo i tenga pe, ha wite nai, peha akau kehe. Ka o atu ki ai e he o tua hasino, o whakatatau ki he ene tūtu uni. Pea ki he whahinga tenga taktaha, hono sino o ona. Tala e hai o kuanga taha ai kakano kotoa pe. Kai kehe, o kutaha ai kakano o e tangata. Kai taha kehe ai kakano o e manu. Pea taha kehe ai kakano o e manpuna. Pea taha kehe ai kakano o ika. O ki ai whoki ai whahinga sino whakalangi, mo e whahinga sino whakai mamani. Ka kutaha ai teunga o e whahinga whakalangi, pea taha kehe ai teunga o e whahinga whakai mamani. O kutaha ai teunga o e la a, pea taha ai teunga o e mahina, pea taha kehe ai teunga o e ngahi fetu'u io. O ku whai kehe ai teunga o e fetu'u koe, mo e fetu'u koe. O ku pehe mo e toi tu'u o e pekia. O ku tō koe koto auha, e whotu'u koe koto tai wha auha. O ku tō koe koto paraku, e whotu'u koe koto teunga ia. O ku tō koe koto vai, e whotu'u koe koto mālohi. O ku tō koe sino whakakakano, e whotu'u koe sino whakalaumarie. Ka pau o guai ha sino whakakakano, tā o guai mo ha sino whakalaumarie. O hange whoki koe mea kua tohi, na e hoko ai ulak tangata a atama, koe kakano mo ui, na e hoko ai atama ki mui, koe lau maari e whamo ui. Ka tala e hai o fuafua hoko ai whakalau maari e,
kai kehe, ko e whakakakano, pia toki hoko ai whakalau maari he. Ko e ulaki tangata ko e tupu whaka e maamani, ko ha mea e fube, o hono ua o e tangata ko e tupu whakalangi. Ilonga be anga o e mea e funa, pia maa uia e whahinga mea e fu. E ilonga be anga o e tupu whakalangina, pia maa uia e whahinga tupu whakalangi. Pe hange ko tau mau ai i misi o e mea e fu. Pe he foki, e tau mau ai i misi o e tupu whakalangi. Pia koen pe mea ko utala tu ka inga. O kui gai lava e kakano mo e toto ke hokosno pe ai pureanga o e otua. Uma aha hokosi e auha, ata e wha auha. E, kautala tu ha misteri. E kai te tau mohe kotoa pe, ka te tau ririu kotoa pe, ia fo i mo me niti. Ia fo i kemo pe, ia heifi whakamui ai talupite, io, heifi ai talupite, pe e whotu ai pekia. O ta e wha auha, pia ko ki tau tolu e ririu, e kua pau ke ai e mea auhani ai ta e wha auha. Pia ke ai e mea mateni ai ta e wha mate. Pia ka ai rewa e mea auhani ai ta e wha auha. Mo ai e mea mateni ai ta e wha mate. Pe toki hokosia ai wholofola ko ia na itohi. Kua whongia a mate o ririu ko i kuna. E mate ko wha aho i kunana. E mate ko wha aho huhuna. Koe hu o mate ko yang hala. E koe malo hinga o yang hala koe lao. Koe whakawhitai ki he o tua. He ne toku mai ke tau ikuna i ho tau eiki ko sisu kalaisi. Ko ia si o kukai ngā whaanga. Ke mou tu mau. Ta e ngaue o mou tupure kina mau ai pē. I he ngaue ai eiki. I ho mou iloni. Koe mea ki he eiki. Ko mou whakaongosia. O ikai ko e lau whanō ia. Amen. Tapu mo e awhio ai o tua mo tonga ko tau tofia. Tulou mo i la a top tapu mo i mahina aho aho o tonga. Mo i katoa hono ngahi huelo. Tapu mo i tahine ko eiki Sālote Lupepau'u, Salamasina, Purea, Vahine, Ari'i, o e hau Tuita, Taione. Ko e lawe i ta wake, tu utai, mo e lupe hoi hoi fua,
o i hei lala koto ki ngā pahu. O kutu la he toa ko maafu. Pea ku mau kore, ke tala mo ka apui, ai ngahi haa o ku au whaki, he tala malu e whanua. Haa taula eiki, mo i kai ngā katoa. Kai tā mua, ke whakahoko atu, ai pio kalafi o e pekia. Koe aho ua walu o me, tahiwa whaafā. Nai kotofa, ia e Sihova, siaila, ke omea, hamonu, ki a siaosi Fatafehi Kuea. Mo kasanita na a whineanga nofo, Sunia Mafile'o, ko ha pepe tangata. Pea i he loto apasia, mo ia whei tau olunga ki he hau, o mau whakawhetai, he koloa fisfisi mua, na e tō, mei loto tatau, ko Isileli Tupou. Pea whakamole mole, te ria na ataku, ko ha tala, ngana. Ka ko Isileli Tupou, ko e mokopuna, o Tupou tua, ulu ka alala. Ka ko e tamai, a ilaisane, siuli kutapu, ko e wha a seo sifa Kuea, i pangai Sunia Mafile'o, ko e tamai a seas Kuea. Ko Isileli, na iai hono foto te hina e ono, ko palo vale, ko pekia, sione lampeti ngā Lupepeloa, ke ilau malie, tonga uiha, ko pekia, sefesi, ko pekia, lofantani, ko pekia, pea sisi ko liufau, ko pekia. Nai toko tolu a hono tua whawhine, ko palo vavao, ko pekia, whapiola a papaha mea, moala foliaki, ko pekia, mo Tupou ko lohine hina, tō pui, ke ilau maria. Ko Isileli, ko e fuafua mo ko punaia, o seo sifa Kuea, i pangai, mo whangafua i Sāpate, se lui mātai, Sunia Mafile'o. Pea nai o hake ia he neongo kui, i he ātakai lotu, whakaapa-apa, loto tō. Whewei to kai aki, mo e mamahi mea, i hono ki pētani, kotu ki ngā paho, i kolmotoa. Ia taiwa ona wha, na sila ia ia ko nite, a Isileli Tupou Fatafehi Sunia Mafile'o, mo mele mo unga siaki. Me he maka ko Pauline. Ia nai tapua ki iai ko nalotu whare, ake ai whanau e toko wha. Ko ulaki ko lau te au, ko pekia. Eklet Kuea Sunia Mafile'o moala, kei lau malia. Te vita atang mui he loto, kei lau malia. Mo Isileli Tupou Fatafehi Sunia.
Koe pekia a Isileli Tupou Fatafehi Sunia Mafile'o. Nane hoko ai koe tangata malanga. Nane hoko koe takalasi aho. Penane au sia ai o peanga o honongu koe langlangi o e 7 mo e 8 tau. Koe ne pot fola Same Watolu mo e ne himi manako te au hong fulu mawhahimi. I he kamataanga o e wafe maua nima nane si fe kuki ai a Isileli me whakotua ko ia ko e kansa. Pa i he aho tōnaki aho wanoa te sema wanoa wanima. Nai tali lele iai, ato nai Sihova, ai tau tapa, ai tamayo eki. Ke ako mai, ke mau whakafuafua pehe, ho mau ngahi aho, ka mau utu, halota o poto. Koe whakamaapo opo, oi mo ui, mo e amui, o Isileli Tupou, koe ngahi monu ia, o tangata, o ko apasia ke sia hiuma. Ai au kātoi, i he same, te au amalu. Toka se mau tamai. Tōnunga. Mo feina. He nonga e o tua. Ai au mama. I e tatai. O e atamai kotoa. Koia me. Malo. O la himi ono ua te tau toi hiwai. Himi mana koia ai pekia. Te au hongo furu maa whae himi mukata ko mea ki tau hiwa. Eiki koi o whaau koi moa nau kloloto. Ia ngalo hipo ki ai e ku ngahi anga hia. Ia kua ufi e ku kovi kotoa pe. Tātaa o sisu koe mau fufulu anga. O ku kalanga i kina koe maa anga ia. Ia ata aina ki mamani ko toa pe.
Pau e ngalo hifo au i he ngahi pe au lahi. Pea more ia te au a e ku ngahi tokoni. Ka e mau pe e ku tui e tamai ia te koe. Si whakaosi i he vai hoku sino pea vai mo e loto. E pou e he taulani hoku lau maari e hori pea wongo i o ilo ai ofa tangata. I wafa e tamai pia mo alo, mo lau maari e maoni oni. Tapki he awhio ai o tua maas mafi i o taulo tolotonga. Tapki he hau o tonga. King Tupou wono, kau maa kuina na spau, pa mo i whare o haa mo heo fo. Tapki he tahine, eik Sālote, Lupepau'u Tuita, Taione, moho eiki. Tapu atu uhi, kau maa kau atoa. Ka atoa ki pule la a, pia moha mata pule. Whakapa ki he toka o kuwhai e Isileli Tupou Kuea Fatafehi Sunia Mafile'o. Pea mohono houa lotu makehe o tau kautahai i he houa ko e. Tapki he ulumotu a se whanaia Tuita wake. Moi kotoa o ongo family e kileti kau maa ai whanau moi whangamakapuna. Pea moi kāinga o whakotoa pe. Whaka umai ai ofa ai whaiwhikau pure pea me i tāwini. Pea ko whamalo ahi o ulakai i he o oku ai koloa ai houa ko enu. Tapki he tare ki ta pure pea mo e skeli tali paanga ai si. Whaiwhikau e Vahenga whakahihifo ka umaa ai kau whaiwhikau. Tapki se tuata pa mo i kāinga lotu o tala ofa koe ofa anga o e pekia. Tapki se tuata lahi. Ngai whamiri pa mo i kau hiva e Vahenga whakahihifo. Whamalo atu. I whakalelu ko mo whai. Ki whakafoa o kuongona. He tengi hia i tuinga pahu. Tapki se tuata lahi e vai whanua. Pa mai ngahi whamiri, mai ngahi whaianga lotu ko toa pe, o i vai whanua. O mo whewhua aki pa mo vai manawa. I he ngahi mamahi pa mo i ngahi whatongia tokoni ko toa pe, ki he ngahi whamiri apsia. Pea ope mai. Ki apsia o Isileli Tupou Kuea Fatafehi Sunia Mafile'o he houan.
Pea tala mo ka pui, ai whakatapu, ke ata mo oku ke whakamonua e koloa koe ni. Pea mo whakaongo ai wholofola, koe taha mo ia o tānaki atu ke wholofola manako e pekia. Whakahekeheka aki si ene wholau. Pea fofola ko hono whala kele kele, o hono whanua mau. Koe tauhi aho maa lolo, koe tangata malanga hoko. Pea hange ko hono tala noa mo ui, ko tau whanongo ki ai. Ves malanga o mehe ko speli a luke vahe valu pea ko ves tolu hiva. Foki peki o whale. Pea whaka matala ki ngahi mea ko toa peku o whai e o tua maau. Pea alua nge ia. O ongo i he koloko toa, ai ngahi fu o mea ko whai ma ana e sisu. Return to your home and declare how much God has done for you. So he went away, proclaiming throughout the city how much Jesus had done for him. Whakakaukau e malanga, koe mo uia ai tamai o eki. I e neope atu ai o whaakalaisi. Reach out Christ's love. As we gather today in the presence of God, holding sorrow and gratitude together. And a gathering like this is a moment when time slows, when stories rise to the surface, and when we remember not only how a person died, but how they lived and how they were loved. In this sacred place, God meets us with compassion. The same Christ who met people in their deepest brokenness meets us now in our grief. It comes at the end of a powerful story. Jesus is met by a homeless man, driven by a legion of demons. The man hardly seems human anymore. He lives in tomb among the dead. He is naked, unpredictable, violent, and alone. He is not asking for help. He is not asking for healing. He is asking Jesus to leave him alone. And yet, here Jesus is. Peko tala noa ia, o iai, pea motoka ai ki vesi, whaka amu, ai peki a, ke whai aia ene wholau. Ko ki vesi pa mo tala noa o siso. Ai whai ato ene whanonga, pea o atu ke Fetu'u. O kuia ia tangata koeni na Eulogy sino ai te volo. I he potu o nofo pea mo tuku ki tua, pea mehe uhohonga e kolo. Ko e potu o nofo tu a kolo. O mautangia e mamahi. Pa mono whakai haua e Filipa me te volo. Fitaulake a sisu pa mo i tangatani. Pea neongo i whakaama i tangata ke alo mea te ao. O ki kai haaku ke haawai ki a te ao. Kana iai a sisu. I ene o wha. O whai a hono whakamo ui. Our loved one, Isileli Tupou Kuea Fatafehi Sunia Mafile'o, has now completed his earthly journey. The call to return home, Fokikiho Api, speaks gently to us today, not only for the homes we have known on earth, but of our ultimate home in God.
And while our loved one can no longer tell their story with words, his life continues to speak. In the love it shared, in the faith it lived, in the relationships that shaped him. And in our midst, we continue to tell his story and declare how much God has done in him, reaching out his love for us. Kainga, koe ngā ue ai otua, I ene kelesi tōmua. Ai kelesi ai otua, na e muaki hoko mai pehe kamataanga, koe taki mu. Ok ne aki loko toa ki tau tolu pia talu mi ho tau whanaui. Koe kakau maari e au otua, I ene tautou whai ho tau wei, aki a ene ofa. I hala whananga. I kumi po uri, kumi ah. Pia neongo ai kai ha tau whakakaukau kia tau kumi ki he otua. Koe otua ai peia. I ene kumi mai pia wha ofua aki a ene ofa. Pia tai maari e ai. Ai tamai o eiki koe. Pia ku whamatala mai pe he ves manako. Ai tamai koe ni. A ene tui. Ki he ngahi ngā ue ai otua. A ene ngā ue mai ki ene mo ui. I he lotolotonga o ene ngahi whai whatongia. I he whakotuu o ngahi whioi anga. Pea au ki he tūkunga o ene whe kuki tuu. Pea mo ngahi whai ngata a. Pea ki he ngata anga o ene mānawa. Ko ene whakaamu peia. Ke whakamatala. Ai ngahi ngā ue lalahi ai otua. Pea kune whakamanatu mai. I ene whitau laki pa mo eiki. Ke whakailonga ia o kumi mai e otua e sisu kalais. Pea ko ene mo ui ta tau ai pe I ene kei mo ui pea ki ene pe ki anu. Ko koto whakamo oni pe o keres ai otua. He naa mo taimi o langa o whaingataa. O mamahi. O whakangata-ngata. O whekuki o mamahi. Pea naa pa mo ene pekia. Ko ene whakamo oni pe ia. Ki he pule mo keresi ai otua. He ngāhi fu umea ko whai he otua maana. Pea ko hono tā au pe ia. Ke o ngona, hono loto whale. Ke o ngona, I he loto whale o tala o wha. Ke o ngona, I he wahenga whakahihi fō pea mo I wahe whonua. Ai ofa pea ke ope atu. Ai ofa pea mo I keresi pea mo I pure ko ia. Ai otua ki he kakai kotoa pe. Ki whainga mahari e koe ni. Ko whakawhi ai ki mō tolu. Ke tala noa pia moholoto. Pia ke whenga ke whakailonga I ai. Hangawe ai otua o ku makehe. Ke ala whakamatala ai ki ai. Mo whakamooni ki ai. Whakakaukau ki a lea. Pe malanga. Pe ngāue nai whai he tamai ko e ni. Ke whakamooni ai ene makehe. He na e au atu ai otua ki a te koe. Pea ke whanongo ai ki he leo e otua. Uma āwhoki. Na e whai atu ai e otua ma au. Ai ngahi ngāwe lalahi. Ma hao mo ui. Tau whamo oni he. Ki whikau ai eiki he ves manako ai tamai ko e ni. Mo e kakato si ene whono ngā I taimi. Pa mo e ui o e whoki ki hono whare. Ko e whoki. O I kai ke ngahi api pa mo e nofo anga o taulanga I taimi. Ka ki he api fisifisi mua o e otua. Ko e tamai. Ko e ope atu ia ai ofa a kalaisi. O tau ngai kai ke ngata pe tau mo ui I taimi. I he ene ofa ko ia. Ka au whai atu. I he tau whono ngā ki I tāniti. O mo ui. He mo ui ai otua. Koe mo ui o taingata. Pene ongo ko I kai ki ke tau ke o ngona. Haane vahe mai pe tala loto mai a ene mo ui pa mo ngāwe. Ka koe tala noa o ene mo ui. O ku ke o ngona pa mo wana iki. I ngahi ofa kotoa. Na ane whe vahe aki ai. Mo whe nasi aki ai pa mo no loto whale. Ai whanau.
ka o maae kainga. I he ene tui na mo ui aki. I he ngahi whikau aki na ane lalanga aki ai ofa i he whioi anga e kau tui i he siasi. Pia koia pe. Koia pe e kileti ke tala noa ia. Pia koia pe. E wha o ngona e he se tuata ta mo ngahi whamili o tala ofa. Ka o maa foki. I he ngahi whata anga e vai whonua. Ko e ongo pa mo e tala noa. Ai ngahi fuu ngā aue pa mo e ngahi mea. Kua whai e he otua. Ma Isileli Tupou Kuea Sunia Mafile'o. Nai whai maana. Pa mo tau tolfo. Tako tau amanaki mo ui pe ia o kuope atu. I he mate. Pea mo ngata anga o e mo ui. I he tau whalala tu ia si hova ko tau pāle tua. O kune whakaato a e tau mo ui i taimi. Pea puke puke ki he itaniti. O hiki tāia ho tau whaito o. Pea whakamau hau ai ki tau tolu e ene ofa. Pako i ngāwe lalahi ia. O whakaongo mai e he tamai ko e ni. E kileti ka mai toenga e whanau mo i kāinga. O ki kai te mo ufua mo whanonga tōta. He ko kalaisi. He ope mai e ni ngāhi ngāwe ke puke puke ki mo tolu. I he mawhasia pa mo yongusia. Ia kau ngā whanonga mo ki mo tolu. He lolo tō ngani pia mo i kahau e mo ui. Ko mou mamahi, mo mou ofa. Ko e fu mea ia ki he otua. Ko mou mo ui ke tengi hia ai tamai ko eni. Ko ene mo ui ko e koloa fufu ia a ato nai si hova. Ka inga, tau whawheta i pe koe uhi. Koe ngai ke lesi. Na e hama kehe i he ene mo ui, i he ene lea pa mo ngahi ngāwe tokoni, ai tamai ko en. Tawange i he hoko atu ai mo uin, e ekileti pa mo whanau, oku i kai mangalo. Ke nau mana tua, ya ke tau mana tua, ai tamai ko eni, pia mo ono tala noa ia, pia mo ene o whāpo. As we leave this place, may we carry forward the truth of God's grace restores, of God's love hold, and God's faithfulness endures beyond death. Ia tamai, wawhai tamai, pia moi alo, pia moi lau maria maandoni. Amen. Koe whora heimi, e whakamaa pōpō aki, e tau whakamaa wai, e pōpōngiri, kono lima ke au hi wako fulu maa fitu o himi, lima hewa fitu ke mō mea ki tau hiwa. E sisu la ke tuku atu, mo kou la o kau whai whikau. Ke whai e potu furi pē, ai misi nāle lau maari. Es whaasi, e sisu omi ke mau ofa. Si whakasipi matenoa. Te whai mai o angi e, mo misnare lau maari. Si
Koe keresia o tau eiko si sukaisi. Koe ofa ai o tua koe tamai. Koe wheo hi o lau maari mao ni ki at ki tau tolu kotoa pe ia. Ofa i ke tai ngata. Amen. Tapu Pahu Lupepau'u Tuita Patapan ke Fetu'upongipongi Jadi tatasi pengalaman Mokokoi Jadi kau Fetu'upongipongi Sia-sia kekia Whamaro ka kia te au pe koe whanau pai a koe. Koe rahi rot. Te rahi a konak. Whanau wāri e. Whakai ia siat te pautolu. Koe pai ka taa. Whanau kai. A roto whare masiro koe. Mafika ke o tua. Oki, kai. Partia e uga e whāpiri. Ka koe whānau pai a koe ni. Aho, o whaikata aho. Ori ke. Ai tuku whanua rai whai. Ua whā. Hifo be. Fetu'upongipongi. Whāru te atoka. Hapai ki o ruga. Tuka sionga. O tua motoka. O tau mo ia ngai. Ta koe tuku whanua koe ia. Mau ai kona horo pe. Ne mau tua. Se rai whanua muri. Kau ai e whanua mau tawhea koe. Mau kamata ki pe rot. Ka tunga ki pe rot. Ka whio kotoa pe umau whai. Whakapapau te
Agora, só sabe o que faz daí, ó. Tomar. Sei se areia. Não foi nós, pai. Vamos ir aí, vamos ver aí. Eu vou dar um pouco de duas, quando eu vou ir, quando eu vou pegar, tá? Foi nós, pai. Vamos aí. Vamos sair, vai. Deixa assim. Ai, estou mandando tu vai dar para todo. Rốt ba rồi cái đâu ra chỗ bao nhiêu qua đây phải xí vào bồn qua ba lo chụp đi câu ai có cho tôi phá đây cái family cái voi cái cô cụ cái con chắc toto con cái kia Brava cái Malanga'i ahkoi rồi về đi cái tàu pháo space balai cho đây cái bia không có tàu paro mua ra ba bay một bộ coi paro bay cái bia paro sẽ câu qua ba rồi có hoa không phải là chung một paro theo một bà đau phơi gì cái này rồi không hoa không có tao quạt Just Ia le pe ia to ia le ho ku. O e kai ne na me pe.